too good to be true. Nakakatanggap ka ba ng mga messages na too good to be true? Yung tipong nag-aalok ng bayad para sa isang minimal na gawain. Marami ngayon yan sa social media. Bigla ka na lang i -D -D or direct message. Tapos babayaran ka ng ganito at ganyan daw. Sounds too good to be true. And if it's too good to be true, alam nating scammer yan. But sometimes due to desperation, a lot of people fall into the offer. And I think spiritually, the devil ganun din. Since the devil is a prince of lies, Meron mga too good to be true offers or temptations na pinipresenta sa atin. I think it's too good to be true that there's no consequence to the wrongdoings that we are making. Yun yung tipong di ka nahuhuli kahit pa ulit-ulit mo na siyang ginagawa yung kasalanan. Isa scam tayo ng demonyo na as long as di tayo mahuli, walang problema. That sounds too good to be true. Until the time na nahuli ka at doon ka pa nagsisi. It also sounds too good to be true while you live a hedonistic lifestyle or yung tipong self-pleasure lang. And we don't think of other things or other people as long as we get that pleasure. So that's too good to be true. That our self-centeredness has no effect on society and to our lives. Kaya ingat din tayo sa mga too good to be true offers ng kalaban or ng demonyo. Spiritual warfare is real. The consequences of sin is real. It's true. Kaya we need God's grace and mercy. We need to ask for forgiveness. when we commit sin, when we do something bad, when we hurt other people. Kaya when you read the Bible, kasama talaga yung cross sa message. Yung suffering, yung reality of suffering, it's there. The reality of sacrifice, nandun din. Kaya we only follow the good and the truth which is found in Christ. Our faith preaches about the cross. Lahat tayo, we have to bear our crosses. Now we have to go through suffering in this world. Pero maganda dun, there's always the resurrection. Life is hard. But if we follow God, life will be meaningful and worth living.